Pemirsa, akibat cuaca buruk di Polewali Mandar, Sulawesi Barat, sebuah pohon berukuran besar tumbang menimpa sebuah warung dan sepeda motor. Bahkan pagar stadion juga mengalami kerusakan. Selain itu, pohon tumbang juga menyebabkan putusnya kabel listrik hingga nyaris menyebabkan kebakaran. Pohon berukuran besar tumbang menimpa pagar stadion Kelurahan Madate, Kecamatan Polewali. Bahkan pohon berusia puluhan tahun ini nyaris menimpa warung makan milik pedagang yang tengah ramai. Peristiwa ini terjadi usai hujan terus mengguyur kota Polewali Mandar. Beruntung tidak ada korban saat kejadian terjadi, namun atap warung dan sebuah sepeda motor yang tengah diparkir rusak. Menurut pemilik warung, saat tumbang, warung kopi miliknya cukup ramai pengunjung. Apa ini Pak kejadian? Sekitar jam 5-an. Pak! Memang ada angin kencang atau gimana? Enggak ada, cuma hujan. Hujan? Iya. Itu mungkin karena apa? Tanahnya labil atau gimana? Iya, tanahnya labil. Akarnya juga pohon begini kan. Bukan, enggak kuat akarnya. Enggak kuat akarnya ya? Iya. Baru pohonnya sangat besar begini? Iya, pohonnya besar, baru berat lebih banyak karena dihujani. Selain warung, pohon tumbang ini juga menyebabkan salah satu kabel induk milik PLN yang melintang putus, hingga menyebabkan korsleting listrik. Percikan api bahkan terlihat dan nyaris membakar rumah warga yang berada di bawahnya. Sementara itu, warga dihimbau untuk waspada terhadap cuaca buruk, terutama para pengendara yang melintas di jalan raya. Dari Polewali Mandar, Husair Zainal, iNews melaporkan.